Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Hopi bendishon di Dios pa abo ku ta skuchando. Ami ta Nairalyn Felicia i mi t'ei awe un bia mas pa kompartí ku bo e palabra di Dios. E título di nos devoshon pa awe ta, No por kumpra felisidat. I e palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Promé Timoteo, kapítulo seis, versíkulo dies. Pasobra amor pa plaka ta rais di tur sorto di maldat, i algun hende, dor di deseá esaki, a desviá for di e fe i a traspasá nan mes ku hopi doló. Hopi ta lucha henter nan bida largu pa bira riku, pensando ku si nan tin éksito finansiero, tur nan problemanan lo bai. Sinembargo, nunka nos mester midi goso i kontentura ku e saldo ku nos tin riba nos kuentanan di banko. Ponele masha simpel, Sèn no por kumpra felisidat. Al kontrario, sèn por trese hopi doló. Palabra di Dios a bisa nos awe den e buki di Promé Timoteo seis, versíkulo dies, Pasobra amor pa plaka ta rais di tur sorto di maldat, i algun hende dor di deseá esaki a desviá for di e fe i a traspasá nan mes ku hopi doló. Mi sa ku bo ta paga bo debenan ku sèn. Mi sa ku bo ta kumpra pan den kas ku sèn. Mi sa ku bo ta proveé un dak riba bo kabes ku sèn. Pero sèn no por kumpra felisidat. Anto Dios ke pa nos hasi nos parti dor di traha duru pa nos pan di kada dia i pa nos por ta un bon mayordomo di loke ku el a konfia nos kuné. Pero solamente Un relashon hopi será ku Dios lo por duna nos e berdadero goso, pas i felisidat, asta ora ku nos no tin sèn pa paga hür, asta ora ku e kashinan di kushina ta blo bashí, asta ora ku e pòtmòni ta bashí. Keda konfia den Dios. Hesus nunka lo faya nos. Nunka! El a primintí den Filipensenan kuater versíkulo diesnuebe, I mi Dios lo supli tur boso nesesidatnan konforme su rikesa den gloria. E rikesanan di Dios den gloria lo satisfasé nos muchu mas tantu ku tur e sènnan di mundu. Laga nos resa. Señor Dios Todopoderoso, nos ta pidi Bo pa Bo tene nos leu for di amor pa plaka. Tene nos leu for di maldat. Duna nos awe nos pan di kada dia. Pone pan riba nos mesa pa nos mes i pa nos famia. Duna nos awa pa nos por bebe i un kas ku nos por paga tur luna. Pero muchu mas ainda, Señor, Duna nos un bon relashon ku Hesus pa nos goso por ta kompleto, nos felisidat por ta eterno. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn.